de hoy, gente de YouTube. Vamos a presentar una Venezuela que dejó de sonar. Miren, dejó de sonar, me dio aire, no sé qué pasó, pero hoy día mismo le he descubierto cómo reparar, es fácil nomás, en apuros vamos a hacerlo con un pequeño papel higiénico nomás, o servilletas, se encuentra en la casa. Bueno, un baño, no sé qué tontería, pero bueno, vas a ver, este es fácil, lo vamos a enseñar hoy día mismo se ha descubierto. Claro que sí, es fácil, no, pero yo lo hago rápido porque se gana el tiempo. Queremos que también nuestra selección gane y nos vamos a mundial. Queremos que se pone así, alrededor. Suena la boncera, volvió a subir. Bueno, esperemos que el Perú llegue también todo el país después de 30